Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Y reol gadwyn, neu ffwythiant, ac integri trwy am newid. Os ni'n defnyddio am newid i ddelio gyda integrynau math y reol gadwyn, roedd M2.3.7a4 yn delio gyda gwrthdro reol gadwyn o'r sylwi by recognition. So chi'n gweld, sboto beth o'ch chi eisiau wneud a wedyn integri. Dyma dull gwahanol integri trwy am newid. Felly, os oes gyda chi yma 2 fracet, byddwch chi'n gallu gweld trwy hwn tawr differiad y bracet i'r pŵer 6 yw'r 2x plus 2. Ond ni'n mynd i wneud e gyda dull gwahanol nawr. Felly, ni moyn integri 2x plus 2 bracet x sgwar plus 2x i gyd i'r pŵer 6. Felly, mi osod u i bedol yn hafel i'r bracet sydd i'r pŵer 6. Y bracet sydd yn anodd yw integri. Felly, i bedol yn hafel i x sgwar plus 2x o'r bracet yna, differi hwnna, du dx, yn mynd i fod yn 2x plus 2. Wedyn, differi hwnna. A beth sydd gyda ni yma yw'r 2x plus 2. Felly, yn lle y 2x plus 2, ni'n mynd i osod y du dx. Felly, ni'n integri du dx. I bedol yw'r y bracet x sgwar plus 2x. Felly, llosi i bedol i'r pŵer 6 a ni moyn wneud hwnna yn ôl x. Nawr, ar gyfer integri i bedol i'r pŵer 6 du dx a dx, hwnna yn ôl dx. Mae'n rhaid chi feddwl nôl i'r amser o'ch chi'n differu'n ymlyg. Ni angen integri u yn ôl u, ond ni angen integri y cyfan yn ôl x. Felly mae'r du dx na yn wneud yn iawn bod ni angen integri gyda i bedol a wedyn yn ôl x. A edrychwch nôl ar y fideo yma i weld am bod di differu'n ymlyg. Felly, integri i bedol i'r pŵer 6 yn ôl i bedol, yn mynd i ddroi i bedol i'r pŵer 7 dros 7 plus cysonyn. Ond gan bod dim terfannau gyda ni, mae'n rhaid ni osod yr x nôl yn lle'r i bedol. Felly, i bedol i'r pŵer 7 yn mynd i fod yn x sgwar plus 2x i'r pŵer 7 i gyd i'r rhannu dy 7, neu 1/7 o hwnna plus cysonyn. Neu, gallech chi fod, ond ni gwen fathemategol gywir, yn canslo y 2 dx na. Dyw'r term yma, y term yma, ddim yn ffracsiwn. Mae'n dweithio chi differi u yn ôl x. Ond mae rhai yn neud e, gallwch chi ddychmygu bod chi'n neud e, ond dim ysgrifennu fe gyda'r llinellau canslo yno fe. A chi'n cael yr integri i bedol yn ôl i'r pŵer 6 yn ôl i bedol. Felly, i bedol i'r pŵer 7 dros 7 plus cysonyn. A ni'n cael yr ateb o dynnu yma. Os oes gyda ni terfannau, dyma cwestiwn o'r hen maths pyr y C4, y côr 4 o 2019. Defnyddiwch am newid i bedol yn haflu 3x plus 1 i enrifo y ffracsiwn yma gyda terfannau o 0 i 1. Ni angen integri hwnna a mynegwch eich ateb yn y ffurf 1 dros n, lle mae n yn gyfanrif a mae ei werth yw darganfod. A mae hwn werth 5 marc. Felly, maen nhw'n dweithio ni beth i am newid gyda, felly i bedol yn haflu 3x plus 1. Differi hwnna, ni'n cael du dx yn haflu 3. Nawr, fi'n mynd i newid hwnna mewn i treian du dx yn haflu 1, achos bydd ni angen rhywun peth o'r blaen, bydd ni angen integri yn ôl u yn ôl x. Felly mae angen y du dx yn o'n ni. Felly, mae angen i newid y terfannau. Os di x yn 0, mae u yn mynd i fod yn 1.
x yn 0, u yn 1. Os di x yn 1, mae u yn 4. So mae'r ddau derfan yna gyda ni. Dyma'r un isa a dyma'r un ucha. Hefyd, mae angen i ni newid yr x yma. Felly mae i bedol yn 3x plus 1. Ail drefnu hwnna. A chi'n cael i bedol minus 1 a rannu'r 3. Felly mae x yn hafel i treian i bedol minus 1. Felly ni'n gallu newid yr x, ni'n gallu newid y 3x plus 1, ni'n gallu newid y terfannau. Dewch i ni gael gweld beth sy'n digwydd am y dx. Felly yn lle y bracet gwylod, mae gyda fi u i'r pŵer 4. Yn lle'r 0, mae gyda fi 1, yn lle'r 1, mae gyda fi 4. Nawr fi wedi gosod 1 mewn fan hyn, achos fi'n mynd i roi'r treian du dx mewn yma, a mae angen newid yr x yna i treian u minus 1. Felly dyna be gysi gyda ni, y treian u minus 1 ar y top, u i'r pŵer 4, treian du dx a dx. Felly ni'n gallu, mae popeth dy fi yn hyrma u i bedol, fi'n gallu integru gyda u taw integru gyda x fi fod. Felly bod edrych yn y salw o hyd, mae treian dy fi a treian, hwnna'n mynd yn 1/9, integru o 1 i 4, i bedol minus 1 rannu i bedol i'r pŵer 4. Ni'n gallu gwahanu'r ffracsiwn hyn, felly bydde i bedol rannu i bedol i'r pŵer 4 yn rhoi u i'r minus 3 i ni. A 1 dros i bedol i'r pŵer 4 yn u i'r pŵer minus 4. Nawr ni'n gallu integru. A ni moyn integru yn ôl u taw yn ôl x i ni fod i. Felly, u i'r pŵer minus 3 yn integru fod u i'r pŵer minus 2 dros minus 2. U i'r pŵer minus 4, neu'n ado 1 yn mynd yn u i'r pŵer minus 3 dros minus 3. A mae'r minus ydi mynd yma. Felly dros y minus 3 yw hwnna. Felly, mae minus gyda ni yma, mae minus gyda ni yma. Gyllen ni fod yn tacluso, felly mae hwnna'n mynd i fynd yn plus, mae hwnna'n 1 dros, mae hwnna'n minus 1 dros 2 u disgwario. So u yn 4, mae u disgwario yn 16, 2 o'r hynna'n 32. Plus wedyn ni 4 i'r pŵer minus 3, neu 1 dros 4 i'r pŵer 3, lluosi y 3 arall ar y gwylod, yn neud 1 dros 192. Gosod 1 mewn y terfan gwylod, a ni'n cael 1 i'r pŵer minus 2 yn 1, felly minus 1 dros 2, plus 1 i'r pŵer minus 3 yn 1 dros 3 gyda ni yma. Felly mae y ddau fracet gyda'r terfannau gweitho'r bracedu mas, ni'n cael 9 dros 64 a'r 1/9 tu fas, felly 1 dros 64 yw'n ateb ni am yr integriad yna. Felly, oedd y cwestiwn yn gofyn i ni, lle mae n yn gyfanreb mae ei werth i'w darganfod. Felly oedd n yn dod yn 64.